welcome welcome please as you are joining us share because i'm not going to waste time i'm going straight to this video <coughs> you are welcome if it is your first time please follow the page share like if it is your first time of joining us share the page follow. good afternoon doris doris thank you me <laughs> thank you for the compliment this one na uh, na um how do nigerian people say the say it's packaging you know? na packaging i do so please you guys should come fast let's talk and uh, so that i will go i will continue what i want to do good afternoon ma you know. wow thank you. Uh -uh is it because of this since you people are not telling me that i fine o is it because i wear this wig i go remove am now since nobody dey tell me say ma you are fine because i'm wearing this i go remove this thing now i go remove am. <laughs> welcome everybody so today i'm going fast i want to discuss this thing fast i have other things to do i have been receiving a lot of um, um, questions i open up um, whatsapp whatsapp number that whatsapp number if you want me to follow you if you want me to follow you i will give you the account you will pay five thousand naira consultation fee i will follow you i will be teaching that whatsapp account is for people who want me to follow them if you want me to monitor you you need to pay you need to pay because all these things i'm doing they are time consuming so if you want me to monitor you want me to follow you you need to you write me on that whatsapp tell me what you want i will give you the account number to pay then i will follow you up i think it would be more easier that way lili say the wig is actually giving you a different <laughs> you know me i don like all these things i like my natural hair because i don have that strength to go and be making my hair that's why i just use this one to cover it so my people how are you all doing so we are going to continue please if you have been following me or maybe its your first time of joining us endeavour to watch our videos now im repeating this video because a lot of questions that im getting is showing me that people do not really know what to do like somebody cry to me the person say please ma help me i want to be pregnant i want a baby and i was like im not god the only help i can do is what im doing right now if you really want to learnif you really want to get pregnant you need to do all these things that i am saying it will be easy for you to get pregnant it will be easy for you to get pregnant if you follow all these things then if you have problem you will know you have problem but the first of all you need to do all these things that i am going to be saying to prepare your body for pregnancy pregnancy is a journey and you must prepare for it if you don prepare for pregnancy and you get pregnant with some kind of ailment my sister you wouldnt like to be pregnant and you have complications its a worse experience that someone can ever have so you need to prepare when you do all these things it will be easy for you to get pregnant some of us that have been striving to consive is not as if we have problem but because di things we suppose to do we are not doing them so that is what i want to cool down now to explain now for you to be pregnant is a journey e just like somebody i always use farmers because this is a typical example of this a farmer who want to plant what should the farmer do you first of all cultivate cultivate the grass like right? Yeah, right you need to clear the field to make it neat where you are going to plant whatever you want to plant that is the process of pregnancy and if you have been trying to uh, get pregnant please always pray pray to god there is nothing god cannot do its only god that gives children anybody that tells you that he or she give children is a liar its only god if you do the things that you can do on your own to assist yourself then pray to god as you are praying believe god can do it for you there is nothing that is so difficult for god to do. It's only if we can ask and believe. Remember the woman, the bleeding woman in the Bible, because she believed. That was why her faith healed her. Even when she touched Jesus Christ, many people were there touching Jesus. Those people, they were touching Jesus for fun, or maybe let it be that I have touched him. But she touched Jesus with her faith that if I touch the garment of this man, my bleeding will stop. and when she touched the source the bleeding stopped and jesus knowing that power have gotten have gotten out of him he said who touched me people there were surprised they say a lot of people are touching you and were asking who touch you. so that is di same faith i want you to believe just believe that god can do it even when you have been diagnosed with any nonsense ailment believe and do all these things that im going to be lis ten now so di number one thing. I have been saying it I have been reading it I have been singing it maybe people do not understand and for the sake of those who are just joining us for the first time if you are joining us for the first time always go back to watch the old videos it will help you I'm telling you the truth because if you are just joining us you don't know where to start from so the best thing you can do is you go back and watch the previous videos then the video will assist you like one woman that sent me pregnancy test last week she say she join me what she did was she went back she went to my page she, she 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 went back to watch the first videos i did and from there she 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 started doing all those things and anyone that is confusion her she always chat me up and i follow her now she is pregnant because she followed the instruction so the first thing that you should do. when you are trying to get pregnant let's say you want to get pregnant next month or next two months you start now taking folic acid when i mean folic acid prenatal vitamin because um if you take only folic acid is uh, highly needed when it comes to conception because it helps to prepare your womb and also it helps to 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 protect the baby's brain from damaging so what well, um in that folic acid instead of you to take diferece you go and buy folic acid you go and buy prenatal vitamin you as i say prenatal vitamin you go and buy vitamin b vitamin c the best thing is to buy a prenatal vitamin that contains folic acid of four hundred milligram if at all at all you didnt see prenatal vitamin please go and buy folic acid four hundred milligram to eight hundred milligram. so i repeat before you start planning to concili you need to take folic acid prenatal vitamin for at least 3 months to prepare your womb so dat wen you get pregnant you no develop complications you no have birth defects. dis things are necessary you don't ignore it you don't you don't you must you must take it that's why uh, some people there was a woman uh, i know here for long she have not been pregnant you know she have been trying i say do you take folic acid she say what is folic acid i say do you know your cycle she say what is cycle do you know when you ovulate she say what is ovulation i say ha ah, this one the problem is too much i need to caution i need to tutor her just after, after a month of doing this she become pregnant so there are some minerals your body needs and you must give it to your body especially if you are above thirty five years you need to do all these things please my dear sisters i will not lie to you i will tell you the truth i will tell you the way it is the things you must do you can't avoid taking folic acid number one if you have pen with you please write all these things that i am saying if you are just joining me please write all these things the person that ask me that she want stay baby if you are here write all these things be doing it you will see you will see god will do miracle honestly speaking i want to be honest today in this video if you, to, if you want me to follow you up write me in whatsapp i will tell you you pay five thousand naira consultation fees i will follow you because you, demand, you need my time i have to follow you right from the time you menstruate until you become pregnant so you write me privately if you have any other issues you want us to talk because i cannot be replying everybody and this one na uh, this monitoring ne needs one award so you pay consultation fee of 5000 then i will follow you so that if you send me message immediately i'm going to reply you so the number one i said you should take folic acid how to prepare your um, body for getting pregnant fast if you do all these things it will not be difficult for you to become pregnant please. You guys you share this video a lot of people are here. I'm not saying like i'm not saying share share the video. You are enjoying what i'm saying share like invite your friends. So the number two things that you are going to do to facilitate your getting pregnant fast and natural is you detox yourself. I have done the video of how to detox yourself and what is this detoxification. Detoxification simply means that you clean you clean your womb you clean your uterus for conception because for example if you have infection it's going to, it's going to affect you from considering so how do you detox yourself naturally i have made several videos on this you might go back or you might like to go back to watch this video once your menstruation start you use ginger garlic tumeric um honey and um if you have bare leaf put dem dia boil dem for 15 minutes lemon put lemon boil dem for 15 minutes then take it first thing in the morning during your menstruation i repeat ginger garlic lemon if you don have tumeric you might not use it if you have cinnimon whether powder or seed or di stick please use it because cin cinnamon is good in fighting against infection inflammatory that cinnamon is very good you know dey use cinnamon for ice cream dey use it for a lot of things but e's highly good in fighting against infection. you put this tin boil them for fifteen minute, minutes drink it. i have made several videos on how to uh, clean your uterus you may like to go and watch them. you drink it throughout your menstruation drink it do you know why as you are drinking it it is flushing any dirty from your previous menstruation is clearing any dirty and also adding more nutrient to your uterus i hope somebody is understanding what i'm saying so after this after this after this detoxification now you are finished these are natural remedies we are talking about now so because we are in this group this this page that is why i'm telling you all these things so after this disubication then if your menstruation last for four days which means you are going to be taking these for four days then immediately you finish detoxifying yourself you switch over to what is called clove water c l o v e clove water. What is the function of clove water? You go study about it. Clove water also cleanses your uterus, it helps you. Some people after taking clove water they will end up having hyper stimulation of the ovary whereby your ovary will release multiple eggs that is resulting in twins twins baby. A uh, clove water strengthening increases your egg quality. It increase your health quality so even if you have not been getting your cervical mucus take this cloth water immediately after detoxification and the detoxification start in, when your period start when i mean period your main bleeding start you take it if it last for four days you take that this, uh, water detoxification water for four days if you last two days depending then immediately you stop it you switch over to cloth water. Go and watch how to prepare clove water. Uh, maybe one of these days, when I have time, we are going to demonstrate it in my kitchen on how you can do this clove water. So, you take the clove water one in the morning, first thing in the morning, you, with an empty stomach. After 30 minutes, then you eat. Then, last thing at night, that is when you are finished eating everything you want to eat. Then you allow your food to digest then your body will be light. Then you take the clove water. Take it continuously immediately you finish your detoxification with your menstruation. Then you take the clove water then two days to two days to your ovulation lets say you are going to ovulate next morrow you stop the clove water today even if you are taking the clove water you will see the you will see the difference doesn matter your age as long as you havent you are not up to fifty. it it the cloth water is effective. now this is the second one i hope if, please, if you don understand anything when i finish you ask me if you don understand please ask me try to construct your question ask me reasonable question please construct it because i want to clear this thing now a lot of people have problem with this i am clearing it i say the first um, thing you are going to do to get pregnant fast very very fast and natural you take uh, uh, folic acid if i say folic acid i mean prenatal vitamin then after that you detox your system you detox your womb you detox your uterus um, the detox the detox regulation start immediately your period start that is when you start seeing the real blood you know some people when their period start it go start with um, dirty you know you be seeing your your dirt you be seeing something like dirt you don count those things as your period your period is when the real blood start coming out so when you start seeing the real blood detoxify yourself with um, sarah thank you sarah sweetheart welcome thank you detoxify yourself with lemon lemon is very very good when it comes to uh, vitamins it's very rich in vitamin c potassium magnesium it fight against uh, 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 inflammatory so is very very rich ginger is very very rich and um, garlic uh, garlic um, garlic help to build your immune system so if you have if your husband is the type of person that take all these things as you are taking you also give it to him then after the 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 tostphi yourself the next nice thing you should do is sweet just like you are coming from here your period starts ends today which means the the thus far in have ended today you switch over to glove water i will maybe maybe on friday tomorrow i don't know how my time will be okay if my children go to school tomorrow maybe i will demonstrate how to make glove water to make it easy for people who are just joining us please you guys should like this video now you guys should share this video now and i want me to cry

so dat pipo go come and learn i mean afta saying dis now new pipo go come to borrow they go still be asking me the same tin i want dem to come and learn if you know anybodi dat is trying to consipte please share dis video to dem dey need it especially dos pipo in lagos in nigeria please you go save a life you go save somebody from uh, uh, frustration you go save somebody from committing suicide yes becos i see a woman i know a woman who wanted to go and kill herself becos she have not become pregnant. I calm her down. I follow her today. She's pregnant. So share this video. She might learn something from it. I am bringing out my time to do this. Please do your own share. So now we have talked about detoxification. We have talked about, um, have talked about uh, from switching from detoxification to clove water. Now you are preparing yourself. You are preparing yourself. You are giving your body all the nutrients that they need. if you are not you just you know in nigeria let us be honest i am using nigeria because that is where i come from in africa we we, we don eat healthy food let me put it like that. even the rich dey some of the things they eat they think is healthy is not healthy some of the food you eat can make you can even cause more harm than more, more harm than good. So don worry don worry um, by friday for halftime i will teach you how to do it so when you are doing this you are preparing you are giving your body all the nutrients if you don have all these things it can lead to more complications so after the cloth water the next thing you should go for if you are above thirty-five if you are up to thirty-five please my sisters go and do hormonal test some of you call it hormonal profile that is very very good. Do you know why you need to do that hormonal profile? The hormonal profile will help to, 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 will help you to know if you have any extra problems. If you know, you it will help you to know whether you have extra problems. How? Um, there are two four types of hormones that is responsible for this conception and thyroid, estrogen, prolactin and progesterone. So, let's say now you didn't go for hormonal checkup and um, you have been trying to concoceive you have done everything you won you go there because i know a lot of people in facebook youtube or any platform they don something like this they will tell you go and buy this you go and buy they will say use this you go and use they will say do this raise your leg up you did everything and yet nothing is happening this simply shows you that there is a problem but if at the initial time when you are starting when you are preparing to get pregnant you went for this profiled um, hormone profiled test that test will identify that test will show if you have problem or not so it's very very important like there's somebody that um, i think she sent me something yesterday she won she had been trying to concede but she don know after i talked about her uh, thyroid this thing she want to do the test and she find out that she had hypothyroidism and uh, hyperthyroidism uh, that is when the uh, uh, the thyroid gland is overactive and this thing is going to affect your um ovulation when you have hypothyroidism and hyperthyroidism thyroid gland is the hormone that. Uh, regulate your entire body once you have hypothyroidism means that the thyroid gland is under active it slow down your system it will slow down your system and as your system is low you might not be ovulating and if you ovulate this is this have caused a lot of women in us according to research um, africa not to concede but i don't know if you are not, even if you are ovulating the eggs you be producing will be they will not be healthy so this is um this is it the importance of going for hormonal tests to go and check especially if you are thirty five because in germany here you do the hormone profile when you are thirty five when i came here i wanted to do the refuse the refuse dey say i must be thirty five years before dey can do the test then when i wanted to. I get pregnant for my first child. I wanted to check on my distance, but they refused then. So now after doing this test and they said everything is okay and you are still not getting pregnant, then you need to go for SSG tuba test to know if your tubes, if your fallopian tubes is blocked. Fallopian tubes is a place where the egg and the sperm meet. that is where sperm pass to meet the egg sorry so but that the issue of fallopian tubes now is not issue in this case the issue in this case is just for you to go for hormonal test then the most important one now is knowing your fetal days do you know when you are fetal do you know when you are likely going to concede when i mean say fertile days i'm not talking about ovulation day you know when you talk about fertile days people always think um, it's ovulation ovulation is not the fertile day so maybe you guys don't know that fertile days start five days before your ovulation and once you enter fertile days you can get pregnant because sperm can last for your body for five days let's for let's say for example um somebody baby dance on the fertile days joy emmanuel my sister welcome how are you doing somebody have sense on the fertile days not ovulation day now let me say now like somebody who have 28 day cycle your fertile day start from a cycle day eight once you finish your period depending how long if your period last for four days now you have 28 day cycle lets use it because e dey normal cycle 28 day cycle and your period last 4 um, days now 567 is your save days if you have any intercourse on these 3 days nothing will happen but once e enter 8 9 10 if you if you baby dance on di day 8 9 and you didnt baby dance again in that month you can still get pregnant yes because the sperm is there the the sperm will be there until the egg is released when the egg release and they sperm that's why you see some people sometimes they will tell you ah its only once we did it how come i become pregnant yes because you are fertile and your husband sperm is healthy so the sperm last some sperm can stay up to six to seven days in your body so it doesn't that's why if you are a ttc mother trying to concilibe mother you should make baby dancing your friend don't wait on the day of ovulation you can only wait on the day of ovulation if you are looking for a particular gender maybe some people want to have a male child or a female child then you can see because according to <laughs> unverified research yes unverified research say that if women do baby dance on their uh, ovulation day the chances of them uh, having birth child is there because remember the the y chromosomes swing faster than x chromosome but dies faster so if on the ovulation day that is the day the egg is released then the y chromosomes um, sperm runs fast and meets the egg and fertilize it then it will result in a baby boy according to unverified research i am a researcher. so, now, so knowing your fetal days is very very important when it come to conception if you don't know your fetal days some people they will be waiting they don't even know the when they are likely going to ovulate they will be waiting on the day of ovulation. In the process of waiting on the day of their ovulation before the baby dance they will miss their fertile days they will miss some people will say because um, this um, calendar i think you shouldn't follow that method again some people will tell you that if you have 28 day circle you are like you are going to ovulate on the circle day 14 it's a lie it's a lie if you if you if you, you that what i'm saying use your opk to trace it you see that on that on that um ɛm um, second day fourteenth nothing will happen maybe you even ovulate on the fifteenth or sixteenth and there is this trickish sign don always base your ovulation day with trickish signs maybe you have not ovulated your um when you are approaching your ovulation day now let me clear this when you are approaching your ovulation day maybe you are going to ovulate next tomorrow or um, next three uh, four days coming. You, you will start experiencing di symptoms of ovulation that doesn mean that you have ovulated you might start feeling cramp you would think that you have ovulated no that is the sign the sign will come even before the day you ovulate you might not even notice all those signs so those signs are there to confuse you may see it yourself have ovulated you will stop you stop baby dancing that is why i encourage everybody to go and buy o pk ovulation prediction kit that is very very important it's very very important even if you think you know your circle use opk is the only thing that will tell you when you are likely going to ovulate or maybe you are not ovulating if you have been using that opk you have not seen the two lines clear there is a problem you are not ovulating. And there is something that is making you not to ovulate. So, I hope I'm clear. So, another thing that can help you to get pregnant fast is to remove stress. Stress, worry, anxiety doesn't work with pregnancy. You might be okay, nothing is wrong with you, but that stress is, is serving as a big hindrance for you to conceive your pituitary gland if your brain ovulation comes through brain i don't want to be using uh, medical terms here or high distance so so that your people will understand ovulation comes through brain the, uh, the uh, pituitary gland will go and signal signal the brain oga is time to release egg is time follicle stimulating hormone the pitrital gangu gang hey e start for you to release egg e start for you to start developing the egg w once you are worry once anxiety is there your brain is not relaxed and ovulation will not happen i know i know i know i know i understand everything i know it's not easy. It's not because I'm saying it. I all these things uh, before I open up this page, I have lived with a lot of people who are struggling to conceive. I know I understand that it's not easy for for you to forgive forget about it or to sleep or but you can do it if you want, if you really want to save yourself, please you need to remove stress. Because stress can make you not to get pregnant. You go everywhere the doctor will tell you everything is okay, but you are the one holding yourself. You need to relax. Relax whenever that thought come go into medication pray to god medicate watch movies just drag your attention if you are not working when this thing come you can go for a strolling you can just make anything anything to avoid stress stress is a very bad thing that can happen to anyone who is trying to concoct try to avoid stress i know its not its not easy is not easy but you can do it well okay let's say now if you are sick and the doctor tells you now that if you if you stress you will die will you will you not try to avoid it of course you will so in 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 the area of avoiding stress there are many things to distract yourself once that devil come because of course they will come they will tell you look at your friend you got married with she have two kids now you have not given any well you are thirty you are thirty five you are no pregnant hey hey these people will be laughing at me oh they will be doing devil will come with many thoughts in order to make you sad some I mean, dey even use people you see some people dey ask you so, sometimes i i i think when people ask uh, unnecessary questions i i will be like uh, is this person normal you see somebody who is married and the person doesn t have a. Uh, the person have not become pregnant you w'll be asking the person wat what are you waiting for is that not a stupid question how can you be asking somebody in that condition or you have you see somebody who have a child you will say what are you waiting for don't you want to who on this earth want to have a, a, a only one child so we should always mind the way we talk to people in this pi used to have aa friend then so anytime i'm talking with her i try as much as i can not to mention anything children i don't even she be the one asking me how are di children say, i be like abeg forget that And, how are you doing ah huh? you know you remove the mind you encourage them instead of asking them what are you waiting for usually there, there was a woman i watched her video it was like people are very very wicked she made she died on youtube she had one daughter ever since then she have been trying she has she is facing secondary infertility she have been trying and people were asking her what are, what, what are you waiting for don't you want to is there only one child you want to have um, some, so, someone wrote there say maybe she want, to, she want to have only one child you can see the ex ten t people can go uh, people think uh, you can kill somebody when you ask the, uh, when you use something to kill no you kill with your mouth you might tell somebody something the person will be thinking over it and the person will pass off you don't know that you have committed murder so if we see people in any circumstances in any situation you don talk to them anyhow try to encourage them tell them give them hope so what am i trying to say avoid stress avoid people that can stress you up if they will come definitely they will come they are everywhere they are your friend they are at your home they are your. husbands place they will be laying all sort of insult pushing you around but try to avoid stress because if you allow stress to take over you it will be very difficult for you to become pregnant again i know why i'm saying this so the last thing that you are going to do is um, take enough liquid take enough water make sure you drink a lot of water water does wonders in your body water does wonders water help you to produce cervical mucus like glove, glove. water help to flush your system water like you see me here any way i go this thing this thing is follow me i like drinking water especially i i work from home so i take a lot of water the only thing is to be going to toilet is better when you urinate you see your body you see your urine white so i think uh this juncture i have uh, spoken at length let me look at the question who wrote number here what should i do with your number sylvia onevia what should i do with your number good afternoon ma I give you message in whatsapp video i am sad i said i have clear the that whatsapp i open it for people who want me to monitor them who want me to follow them if you are interested you have to pay five thousand naira consultation fee if you are ready write me there i will give you the account number you pay in the morning when you pay i will follow you up its not the whatsapp is not for everybody if you are writing me there i will uh, its not for anybody its, it's for business so i don't know if anybody have question i will take two question then i will leave so do all these things do all these things my sisters it will work do there is one um what do you call it there is one um smoothie yeah there is one smoothie um sarah please if you are here can you remember the name of that smoothie. If you have not been taking it, please. I know it may be difficult for people in Nigeria because of the availability of it. If you're in Nigeria, if you're in Africa, you can take it three times a week. But that smoothie is very, very good. It is very, very good in your system. Take it. Take it is very, very good. Eat fruits. Avoid acidic foods. Avoid acidic food. Eat fruits. Eat vegetable. if you are no good in eating fruit and vegetable make that if somebody here one person here can be addicted to that smoothie next month this month yall yeah, this is a new month dis month you go you go testify that smoothie is very very good and um, also include prayer pray to god it doesn't matter what you have been diagnosed it doesn't matter how long do you know when i ask people some people say ah i have been trying to concede for ten years it doesn't matter when you are doing when you are not doing the right thing that you are supposed to do you can you can be ttc for hundred uh, for for twenty years but when you start doing the right thing that you are supposed to do just a month you can become pregnant. So, What am I trying to do? Some people say I be trying ten years. If you tell me five years, six years, I don count it. What I count is when you start doing the right thing, okay, you want to get pregnant, you are not taking prenatal vitamin, you have not detox yourself, you are eating anyhow, you are eating anyhow and you say you want to get pregnant. You don't know your cycle, you don't know your ovulation, you say you want to, you want to get pregnant. Now, when you come, you say you have been trying, you are not trying anything because you didn't prepare yourself. Now we are living in a technological world. Everything is point. If it we are in the olden days, our mother, like my mother, do you know how many we are in our family? They just get pregnant easily, but because our environment has been polluted, a lot of things we are eating, we don't you see these natural things. they are very, very effective, more than these, ones they miss chemical. some people say come and prescribe medicine for me prescribe this why you have natural ingredient in your kitchen that can just fix it just like if you have not been taking that glove water and this smoothie that i am talking about now you are you, you are not serious you are not serious. if yea smoothie those in nigeria please you have you have in fact uh, those in africa you and nigeria you guys don know the the, the benefit. And the advantage you have over us, like that coconut water in the smoothie, you can see it. Make sure you give your husband coconut water. Coconut water also help to boost sperm calm and motility. That smoothie, make sure you take it with your Even if you take it, you will see, like Sarah, Sarah is not here. Oh, not Sarah. Hey, Glory is not here. That smoothie can make you to lose weight. You can prepare it in the morning and drink it. You, you you will not be hungry the whole day because it contains everything healthy that is the healthy food very healthy than all this apo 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 people go am you see one person eating how many plates of apo they eat it and they they, they go and take a coke of amper when they drink dem pet their head rrrr or you see somebody dey go to all this fast food go and use this um. Uh, chemical preserved food chicken they will eat it they will say oh we are eating you are eating your death that is no food but you see this smoothie you use um, strawberry you guys know the benefit of strawberry you use blueberry you use spinach you use uh, what other thing coconut is very good in fertility you use uh, banana all these things they are very good food that. You need, your body needs, even outside pregnancy, you need them because all those things, they fight against inflammation. They help you to regulate your body pH, that fight against infection. But when your body, the reason why some people always fall sick is because we jam-pack we our body with acidic food. Once your body is too acidic, you are prone to any sickness that pass. Any sickness that will pass, they will come and knock and of course the door is open. but when your body uh when your body is alkaline when you in when you dodge yourself in alkaline food such as these things i mentioned they will be fighting against they will be fighting against um those um acidic food so you need to balance your body you need to balance whatever you are taking you need to eat healthy you you don't think that when you eat uh until you eat uh, food chicken peoplewhen <laughs> i see people especially people from our side you see them they just post on a uh, uh, on a camera bring down one uh, full chicken you see them eating it they will be drinking um, uh, either coke fanta they will be drinking it saying oh we are enjoying it. when i see them i say this person doesn't know what they are doing so um, who is this. So I don't know. I close this. So this is it. I believe everybody understood what I said, and I am very, very sure that I clean. I explained this to the layman understanding. If you want to get pregnant fast naturally, you need to do all this. And I I forgot to include that smoothie. Take that smoothie. You see, and the smoothie you must take it together with your husband. Your husband you should give him at night. If you if you stay at home, you can take your own in the morning but it's better both of you to take it at nigh. One one thing I like about it I take it wan even if you become pregnant, you still take it. It will help you to fight against any infection that may occur during pregnancy or birth defects. That strawberry help to protect your baby. So I like taking it at night because if I take it that. Um, eh uh, what is the name of this seed there uh, um sarah remind me that seed um, that seed that leaks looks like watermelon pumpkin yap yeah, that's pumpkin seed sarah is writing the ingredient here please read it and you use it to prepare that pumpkin seed helps you to relax it's very very good in it increase uh, sperm count it increase sperm motility so there is a person that is asking me you send message to me now i don know your name i am going to address you now you said i should um, write medication you went to the hospital the doctor said there is medication that he is going to prescribe for you to become pregnant you want me to write it for you my dear sister go and do all this thing. there is no medication that medication doctor want to pre uh, prescribe to you is uh, is prenatal vitamins is prenatal vitamin that is what he wanted to prescribe for you and you have already i have already told you to go and buy it buy that prenatal vitamin do all these things and according to you you have um uh you have hyperthyroidism which means your hi your thyroid gland is over functioning take that medication that the doctor gives you support it with all these things you will be pregnant remove stress remove stress stop oh i know e is e is hard is hard but you can do it you can help yourself remove stress do all these things just write all these things that i said write it down do it next month you come and thank me you gats should stop going to taking meds some medications can cause you problem some people dey take uh, clomid do you know what clomid is do you think clomid is a paracetamol clomid can damage your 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 your, your womb a lot of people who are suffering from cyst is because of that clomid. Clomid is used to stimulate the ovaries for people who are not ovulating and it has to be monitored by ultrasound. If a doctor prescribes Clomid for you, he will take, tell you to start taking it on the second day, third, three days of your cycle and he will tell you to come so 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 day, either on the eighth or ninth of your or eleventh of your cycle to check how those follicles are maturing. One is hyper stimulating, if it's trying to form to cease. they can do something to stop it. let's assume you take it on your own. you are ovulating you are ovulating if you are ovulating you don need it. you are ovulating you want to go and buy clomid again and you take clomid you have hyper stimulation. some people will develop pcos some people will have indometriosis some people will have edema cyst so be mindful of what you are. stop running here telling this person to give me drugs and people will go they will package what you don't know you don't make research you will start taking some of us that are suffering we are the causes of our infertility because what we have putting in our mouth have destroyed our womb i just trying to encourage you people stop telling somebody to write medication go to your doctor whatever the doctor tells you do this that my sister i am my my reason of doing all these things is no i'm not interested in your money i can just tell you okay give me the five thousand i will just go and write prenatal vitamin for you no i need to tell you the truth what the doctor wanted to prescribe to you is prenatal vitamin and that prenatal vitamins or may he cannot even uh, he cannot even prescribe something to stimulate your ovaries to release egg because he doesn't know you before doctor will prescribe any stimulation of a uh, ovary he, he must study you he must study you you asking me to uh, prescribe medicine that can help you to get pregnant i don know you i don know your history i don know anything so how can i prescribe something okay don't buy so you are taking plomid don worry just pray that you don develop anything don't ever don't anybody that is watching me or people that will watch this video later if your doctor did not prescribe clomid for you do not take it do not do not especially people who have hypoid who have pcos who having dermatosis you gants take clomid you are worsening your situation. Do not they will tell you, oh, if you want to get pregnant to twins, go and take clomid <laughs> You will go and buy now because our country you just enter anywhere and buy, you start taking, and these things will cause a lot of problems to your womb. Do not do these natural things. That's clove water perform the work of clomid Indians they use that clove water for fertility and they get pregnant with twins. if you can be faithful that clove water take it morning take it at night prepare it very well you will see the effectiveness instead of taking clomid i'm not saying that clomid is bad no clomid is very very good but there are people that that clomid is designed for mostly people who do not ovulate if you are not ovulating on your own doctor will not prescribe follicle stimulating hormone in form of clomid in form of trigger shot all these things is just to stream, Stimulate to force your ovary to release an egg, but in a situation whereby you are ovulating on your own and um, You go and buy it again, just like i'm putting cloth now go and bring another cloth to put don't you think that i will not feel comfortable? So don't buy clomid on your own unless your doctor. Prescribe it for you. And if you do, ask him to um monitor it. If you are not getting pregnant, it doesn't mean necessarily means that you are not ovulating. There are many factors that associate with pregnancy. One is coming from you, which is one ovulation. If you are ovulating, not only ovulating, are you releasing healthy egg? All these things that I listed here will help you to release healthy eggs now after you comes the tubes is your fallopian tubes open is there a way that the egg and the sperm will meet to be fertilized if your fallopian tubes are blocked there is no way the eggs and the sperm can meet and fertilize another problem will come from your husband Is your husband sperm healthy? Is your husband sperm motility good? These are the things that consist pregnancy, not only ovulation. Now, let's see how this um, pregnancy, occur. pregnancy occurs. Pregnancy occurs when a woman have a regular cycle why do what do i mean by regular cycle what i mean by regular cycle is not some people think regular cycle is if they see their menstruation on the 21st of this month they will expect it to come again on the uh, 21st of next month no regular cycle simply means that you are seeing your menstruation monthly menstruation every month every month and it last for it last between um. Uh, 20 to 35 days if your cycle is six 35 day cycle is no longer a cycle you are having problem normal cycle start from 20 to 20 f 35 days if if your cycle is six 35 days there is a problem now um uh, irregular period simply mean that you don't see your menstruation every month some people say this month and some people may say this month after this month they skip two months before they e see it and there must be something that is wrong once your menstruation is not coming regularly and you have not entered monopause it shows as a sign whatever that happens to your body tells you gives you sign but we don't pay attention to our body now if you have a normal cycle you menstruate every month now that is the first phrase of conception after your menstruation then comes the follicular stage where the follicles start developingwhen e get to the uh, stage of rupture which is ovulation the, the the egg will be released from your ovary either from so a woman have two ovary either from your right ovary or your left ovary And sometimes people release egg from both ovaries depending on the part of the ovary you release. Now, if the, this egg is released, the egg will still be there waiting for the sperm. The egg is inactive. The egg will be there because it cannot move. It will be there waiting for the sperm to come and fertilize it. Now, the ability of this sperm to come and meet this egg depends on the phase of um, fertilization. Let's say if you have blocked tubes, that is, your two tubes are blocked. There's no way the egg and the sperm can meet, and fertilization cannot take place. If your husband's sperm is low, motility is low, count is low, there's no how the egg will be fertilized. But you ovulated. That is, um, I want to clear this impression that it's only when you ovulate that you become pregnant. No, there are many factors that associate with it. Now, this stage again. If the sperm and the egg meets and they fertilize, then the egg will start to travel. On the, the third or fourth day, the egg will now leave, start to travel to the fallopian tubes, where it is going to attach itself in the uterus world. Now, in the process of um, traveling to your fallopian tubes, where it is going to implant, then this comes estrogen function. Estrogen is supposed to go and thicken the lining of the uterus, prepare it for the newly uh, fertilized egg to come and implant. Now if you have problem with your estrogen, either you have high estrogen or low estrogen, if you have low estrogen, which means the, the, the wall of the uterus will not be thickening and the egg cannot implant. So that becomes a problem. the egg will not implant successful and pregnancy will not occur but in a situation whereby the estrogen is ok the estrogen will go and, uh, and uh, thicken the lining of the uterus then the newly fertilized egg will, will implant successfully then, the then conception has taken place that is after the implantation that is when you start seeing um, positive pregnancy tests and this thing happen between 7 to 12 days postovulation after ovulation some people their implantation happen on the day 7 so early some people their own take place on the 12th day then you would say fertilization have taken place and you will see ehn um, positive result so i think i have taken time to explain this and i believe you learn something from this i said before you should take pens take your pen like me see my pen here take your pen and jot down these things that i said if you do it i am not interested in your money i am interested for you to learn learn and become pregnant learn and become pregnant that is what i'm interested in. and if you learn you can also teach others so i will end here my sister da said i should prescribe medication i'm saying it to you i have already prescribed the medication all these things i said here they are the medication go and do it i say the consultation fee is five thousand naira if you want me to monitor you. especially people who do not uh, know their circle or how to calculate their ovulation. Um, i can help you with that. so i will stop here. i don't know if anybody have question. sarah, do you have any question? please, you guys should share this video. i'm seeing, nine, uh, seeing 39 people. we are not increasing. every day we are not increasing. what is happening? Let me... klomid change your cycle to a 38 days its not normal cycle is not suppose to be 38's from 20 to 35 is the normal cycle so how is your cycle now is it back to normal. you gats shoot anything you see even if it is online the way im teach na after teaching before you take anything go and make research go, its very easy na go to google the names of those things type in search it write the health benefit of those things you find out whether this thing will be good in my system it's not because somebody tells you to go and do this you go and do it the other person say i did this and it work for me you go you need to find out what you are putting in your mouth the uh, the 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 ok uh, super ok thank god uh, thank god it returns to normal cycle so do all these things that i have said it will work for you you don need another medication apart from when you have problem let's say you have a thyroid problem then you know you have a problem and thyroid problem is not an is not a big issue is not a big issue that elacthorazine medication can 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 solve it when you take it up to three to six months you will start ovulating if you have high proactin your doctor will give you medication that will lower your high proactin level if you have estrogen dominant your doctor will tell you what to do yes if you have um a lot of women dey have uh, miscarrices maybe tomorrow we will talk about incompetent cervix so a lot of women dey have miscarrices if you have been experiencing miscarrices it simply means if you are not under stress simply means that your progesterone level is low i for got to mention it when i was talking about conception after the estrogen thickening the lining of the uterus for, you, for the uh, newly fertilized egg zygote embryo to implant then thats when estrogen function comes estrogen is the hormone that supports your pregnancy estrogen supports the pregnancy if you have low estrogen you are going to have a miscarrage. If, if you have been having series of miscarries go and do estrogen test your estrogen level is low. dis month my cycle is thirty three days when when do you think that i can ovulate. Sarah, sarah you my ovulate between 16 17 18th 16 17 18 up to 19. so start doing the ovulation test on the second day 11th on the second day 11th start doing it until you see a positive line please don use those one <laughs> anywhere sarah i know you na sarah use good if you you can use those small small. Um, ovulation kits those ones their result is not always accurate you can start using them now but be counting your cycle any one you do you write cd any day if it is day one or day two you write it when e get to uh, cd eleven then you start using the normal the normal um, opk the original one so that you will catch it if you are doing it and it is not clear it does not give you too positive line simply mean that um, you are not ovulating or the egg you are not ovulating if you don see too clear line you, you are not ovulating if the line is fainting if the line is faint um, it is not clear it shows you that uh, the eggs they are not um, they are not matured so you might not be ovulating or even if you ovurate it can. What to take to increase progesterone level? Man. You go to your doctor your doctor if you have high prolatin high. If your progesterone level is low go to your doctor and have a medication. I have shown it here several times. They have short they have oral they have um, insert they have the one they can give you you can take it orally there is one you can give as a short there is one you can insert into your vagina is not a serious something yes the the one in dm is good so um you can you can buy opk in amazon they have cheap ones i think about 50 inside 50 inside uh, yeah that one you also have uh, 50 inside they put pregnancy test there um, the one in dm you start using that one on the second day eleven so that you go catch it so between seventeens 16 18 you are likely going to ovulate ma at least my sister have miss her period for six days now but she conduct test yesterday afternoon and e show negative it might be too early for her e depends on when she ovulate um remember its not every missed period that is pregnancy but i pray her period er yeah, her own shall be pregnancy stress can make you to miss your period stress can make your period to be long or to come early so e not every miss period infection can make you to your, miss your period so e not every miss period at di pregnancy but i pray let this one be when the hcg is low some people e take dem 2 weeks after the after the implantation before the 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 result will be positive for her to be sure let her go for blood test at this early stage if she want to be sure let her go and do blood test that is the only way she can find out wow my people please i mean to stop here i wish all of you a good day i don't know i am late today so if you have question ask it in the comment section like i said if you want me personally write me in whatsapp. I will give you account number you pay then i will follow you up I love you all share this video invite anybody invite -able. if you know anybody that have been struggling to concede and you are not sharing this video you are not doing good to that person so I love you all I am happy today <laughs> I am happy today and I pray I pray for everybody in this group honestly speaking each time I cry to God and. Um, maybe next week or yeah next week we may pray for people who have um, block tubes uh, fibroid and what have you we are going to pray for them so that god will heal them and uh, they will concede like everybody i love you all byebye. -bye.